Муьлхачу къоман санна, вай къоман а бу шен мотт, культура, поэзи. Уьш хаар дозалла а, онда кхиам бу хӀора стеган, къаьсттина бакъволчу къонахчун. Цундела «Нохчийн къонах» проектан декъашхой декхарийлахь бу шайн къомаца йоьзна йолу муьлхха а агӀо хаа. Цу хьокъехь кегийрхойн тоба рогӀера номинаци хилар Хьалха-Мартан Оьздангаллин цӀийнахь. Кхузахь нохчийн яздархочо Эльжуркаев Мухьаммада а, Оьздангаллин цӀийнан директор волу Бакараев Ӏелас вай къоман поэзех, культурах лаьцна хаттарш дира кегийрхошка. БисмиллахӀиррахьманиррахьим, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Таханлера вай кхаа номинацехь кегийрхой, довзарш зуьйш, тахана бечу балхехь и кхо номинаци ю. Дуьххьарлерниг оьздангаллех, гӀиллакхах, оьрсийн маттахь аьлча, культура. ШолгӀаниг вай нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх лелар, обычаи, традиции и нравы. КхозлагӀа номинаци ю оьрсийн маттера предложени нохчийн матте яккхар. Перевод с русского языка на чеченский язык. И кхаа номинаци тӀехь болх бан дӀадоьллуш, вай дуьххьара вайна хьалха, сайна тӀе кхойкху Магомадов Мухьаммад Ризванович. Муьлхачу яздархойн дийцарш, иллеш еш наха муьлха яздархой бойзу хьуна? Сулаев Мухьаммад вевза, Абузар Айдамиров вевза, Абузар Айдамирови цуьнан, Сулаев Мухьаммад 1936-чу шарахь вина, дӀакхелхина 1992-чу шарахь. Айдамиров Абузар вевза, цунах лаьцна, «Далёкий вечер» аьлла язйина ю цунах лаьцна поэма. Ма, вай хьан маршалла ву, проект тӀехь волуш ву чӀогӀа дикаре. Вай нохчийн, оьрсийн маттахь аьлча, культура боху дешца, цунна юкъадогӀуш долчух хаттар хила дезаш ду, тӀаккха оцу культура юкъадогӀуш дуккха а хӀуманаш ду. Масала, нохчийн оьздангаллин цӀа олу Дом культурех, Дворец культурех, оьздангаллин министерство а ю вай. Ткъа иза нохчийн къоман васт гойтуш, цуьнан гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла гойтуш ведомство ю. Хьан хьекъалехь, хьуна хаарца, культура бохучу дашо кхин хӀун юкъалоцу? Культура юкъадогӀу хьуна, лела хаар, хьан лелар, дуьххьара цигахь Ӏамош долу халхаварах лаьцна ду аса, хьоьца йолуш йолу йоӀ муха яла еза, цуьнца муха вала веза хьо, шуьшинна хила езаш йолу юкъаметтиг цунах лаьцна дуьйцу цигахь, и Ӏамадо, культуран юкъадогӀу, нохчийн яздархой, нохчийн дийцарш цу юкъадогӀуш ду. Кхин а цу юкъадогӀу кегийрхой школехь кхуьуш болу, Ӏамабар, царна Ӏамош ду шадерг. Цу юкъа, Ӏамадарх культура юкъадогӀу вай нохчийн хьалхалера обычайш, хьалхалера хӀуманаш довзийта цигахь. Хьалха, хилла долу дайша, дедайша лелийна долу царнах лаьцна, дийцар, церан хилла йолу хӀуманаш, цара лелийнарг. Баркалла, шолгӀа хаттар иштта хир ду, Мухьаммад. ХӀинца хьайн дуьххьарлерчу хаттарна жоп луш хьан хир, хелхарх лаьцна. Хелхар шен хелхар мотт бу. Бакъо юй, нохчийн ловзаргахь сиэрмехь халха болчу хенахь, кӀант юкъаваьлла, халха вала волавалале, я иза цхьана кегийрхошна, я шен, и Ӏаш болчу къиналшна хьалха бохь бохуш воллушехь, йоӀ ша дӀа а йолийла, халха яла бакъо юй, хелхар маца, и муха догӀуш ду? ЙоӀ ша халха яла бакъо йолуш яц. Эцу кӀанте царний, эцу кӀант право агӀор хьалха а хӀоьттина, цунна царний халха яла езаш ю, кӀант, йоӀе кхуьуш хила везаш ву, йоӀ цхьаьна агӀор дӀа а яхана, кӀант вукху агӀор бохь бохуш товш дац. И йоӀ эцу кӀантана хьалха саца езаш ю, хьовза хьуьйш и валлалц. И бохь бохуш, бохь боьху, тӀаьрша тухуш, тӀаьрша тоьху. Баркалла, Мухьаммад, вай тӀаьхьара заманчохь, вай хӀокху оьздангаллин уьйтӀахь деш долчу ловзаршкахь нохчийн хелхар сурт нийса ца лело. И ахь деллачу жоьпан ладугӀун болчаьрга хаийтархьама хилар шен мотт бу, шен гӀиллакх ду. Баркалла. КхозлагӀа перевод де аьлла ас нохчийн маттахь: «Сохрани мир вокруг себя». ХӀара дуьне ларде. Хьайн гондахь мел дерг хуьлу-кх. Хьайн гондахь? Хьайн гондахь мел дерг. Хьайн гондахь мир хӀун ду? Барт. Хьайн гондахь ларбе барт. Хьайн гондахь ларбе барт. РогӀера хьакхойкхур вай. Так, рогӀера декъашхо Сулейманов Юсуп Арбиевич. Къовсам баьлча хӀунда тоьла къонах? Стенна хьокху цо тола? Ши кхаъ дийца къовсавелла вай шиъ. Къонах волчо толам боккху. Стенца? ХӀунда? Майра хиларой, Коьртаниг хӀун ду къонах, коьртаниг? Собар. Собар доккху, нийса боху. Собар долчуьнгахь толам хир бу даима. Хьалха аьлла дешнаш Мамакаев Мухьаммада аьлла ду. Иза вай «Даймехкан» газета тӀехь массанхьа а, хӀора газета тӀехь тоьхна а ду. Шу газета тӀе, книжка тӀе хьовсуш хилча. Баркалла, Дела реза хуьлда. РогӀера номинаци, оьрсийн предложени нохчийн матте яккхар. Долг не повод для знакомства боху нохчийн матте муха доккху дара? Долг боху муха кхетар? Декхар. А знакомство боху хӀун ду? Довзар. Декхар бахьана дац довзар боху дуй? Не повод, бахьана дац боху. Декхар гергарло тасар, доттагӀалла тасар бахьана дац декхар. РогӀера Бекаев Исмаил Мусаевич. ХӀара тайпа жоп, хаттар хир ду хӀара. Къонахчунах коьртаниг букъ хӀума хила деза? Къонахчун коьрта кхаа хӀуманах: оьзда хила веза, шена тӀехь лелар ца озийта веза цо, гӀиллакхе хила веза. Оьздангалла, гӀиллакх. ТӀехь шена. Кхо хӀума: оьздангалла, гӀиллакх. Собар. Собар. Нийса ду. Муьлхачу яздархочо шен повестехь гайтина къонахийн сифташ? Шен повестехь къонахийн сифташ гайтина яздархочун цӀе, фамилия хӀун ю? Айдамиров. Абузар Айдамиров, нийса боху, баркалла, Дела реза хуьлда. Так, Исмаил, культурах лаьцна хаттар иштта ду. Тахана вай культурехь болх беш, иллиалархой, разный жанрашкахь, эстрадный, фольклорный, эшархой, хилар коллективаш ю. Вай нохчийн къоман именно культура кхидолчу къаьмнашна дӀагойтуш, дуьне ма-дду, вай хилар культура гойтуш коллективаш ю. Ас уьш маса коллектив ю, хьайна йоьйчу коллективан цӀе яккха? Цхьаъ «Даймохк» ю, шолгӀа «Башлам» ю. КхозлагӀа «Вайнах». Цунна уллехь нохчо цхьа коллектив ю. Баркалла. ШолгӀа хаттар. Культурах лаьцна. Адама дӀа мел бохуш долу ког леларца, вистхиларца, хӀума яарца, Нахана юкъахь лелахь шайга оьздангаллин, культура юкъадохуш. ТӀаккха вай баккхийчаьрга ларам, лерам гойтуш, Ӏуьйранна хуьлий, делкъана хуьлий, суьйранна хуьлий, цаьрга могуш-паргӀат хоттуш, жимахволчо, жимахочо муха дола деза, муха хатта деза, хӀун ала деза дуьххьара? Дуьххьара цо хатта дӀадолуш, Ӏуьйра дика ярца дӀадоладан деза цо, я делкъа хилча де дика дарца, я суьйре хилча суьйра дика ярца, буьйса хилча буьйса дика ярца дӀадоладан деза. Баркалла. Ваша велахь, лулахо велахь, деваша велахь, цара дийна хӀоьттина замане хьаьжжина Ӏуьйре елахь Ӏуьйра дика, делкъана хилахь де дика, суьйре елахь суьйра дика, цул тӀаьхьа Ӏаш могуш дуй, Ӏаш хӀума дуй, хи дуй, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хеттарш санна, шен цаьрца болу ларам гайта беза. Баркалла. Оьрсийн маттера предложени нохчийн матте яккха. Родина-мать, люблю я тебя, жить без тебя не хотел бы я. Родина-мать аьлча, нана, даймохк бохург ду, дале от тебя аьлча, хьо гелваьлла вахар ца дезаш шена бохург ду. Нийса жоп ду, хьо вахар ца дезаш шена. РогӀера декъашхо Гацаев Шамиль Ангиевич. И шо новкъа воьдуш вогӀуш, дуьхьал кхетча къонах муьлха сипаташца вовзар вара хьо? Хеннарг делахь, салам дала деза воккха. Нет, хӀинца хьо хьуна хьан вогӀуш Ӏела хьо, я кхин цхьа хьайна ца вовзаш волу стаг вогӀу. Цуьнан сипат, къонах сипат муха хуьлу, стенца дойту? Дохарца дойту, тӀедоьгӀна дохарца. ДугӀарца, латтарца, валарца. Цуьнан духарца, леларца нийса ду. Муьлхачу бойзон яздархой, нохчийн яздархой? СаӀид Бадуев, Мамакаев Ӏаьрби. Кийсер яздархой бойзо? Дийнахой болу современный яздархой? Бойзо. Муьлхачу бойзо? Гакаев Ӏаьрби бойзо. Цхьанна произведени хаьий хьуна хьан йийца? Нохчийн культурах лаьцна хаттар иштта ду. Вай хӀинца хьалхара декъашхой хьехош, вай нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх сцена тӀехь довзуьйтуш, кинош чохь гайтина театран актёран цӀе яьккхина. Таханлерчу дийнахь дуккха а бу вай нохчийн культура дуьненна дӀайовзуьйтуш, иллиалархой, эшарлакхархой, сийлахь артисташ, народный артисташ. Царах кхаанне сцена тӀехь иллиций, эшарций бохьуш шайн гойтуш, вайн нохчийн къоман эшар мукъамца, иллица долу говзалла дӀагойтуш болчу сийлахь артистийн кхаанне фамили, цӀе. Цхьаъ Валид Гадаев ву. Цунна уллехь болх беш муьлш бу кхин? Вай районан вахархо Валид Гадаев цӀарна, цхьана илли олуш хуьлуш, цхьацца олуш хуьлуш Ислам Жамалдинов. Эцу олу кӀудрара волуш. Кхузахь болу марафон тӀехь болх бина волуш. Заслуженный артист Чеченской Республики ву. Ильяс Эбиев ву. Божарий вай бийца. Бан дуккха а хилла ша бу. ШолгӀа хаттар. ХелгӀарца ловзаргахь сиӀеллехь, йоӀан, кӀентан юкъаметтиг, цара буьйцуш болу мотт хьакхетамехь муха бу, хӀун ала гӀерта уьш шаьшшинна хелгӀарца? Ваьшшинна йоӀ юкъа, ша юкъехь хьалха дуьйцуш нах, цо шаьшшинна хир долу дахар гойту, хила юкъа де йолчу нах цо, баркалла де йолчу нах, некъ цхьаьна кхетар бу ваьшшинна бац бохуш. Иштта. ГӀазкхийн маттара нохчийн матте. гочдан дезар ду хӀинца ас бохучу дашна. Я не жалел сил для тебя, Родина моя, чтоб сохранить тебя, я клятву дал. Ас ницкъ ца кхоьллина ненан мохк ларбан. Ларбеш. Я клятву дал, чтоб сохранить тебя. Ас дуй биъна хьо ларбан. Нийса. РогӀера декъашхо Исаев Юсуп Мухадинович. Ахьмад Сулеймановца муьлхачу бахьаница аьлла ду шен байтехь: «ХӀара дуьне къонахийн бешаш тӀехь дай». Иштта хӀара дуьне къонахийн бешаш тӀехь дуй боху Ахьмад Сулеймановца. ХӀунда, стенна тӀе доьзна ду? Доьзал да волу дела. Доьзал да волу дела, дуьхьа доьзал дай. А дуьне къонахийн бешаш тӀехь. Махка къонах волу дела. Ларба. Ларба. Хьан махкана бала тӀе беъча, хьо дӀахӀотта, къонах вала. Къонах. Нийса ду. Дика ма дара сразу а ответ ца делла, нийса боху. Къонахашна цо, Ахьмад Сулейманова, къонах бешаш тӀехь хӀунда хуьлуьйту аьлча, бохам тӀебеъча хьархаволуш верг къонах ву. Шен махкана эшча хьархаволуш верг къонах ву. ТӀаман кийча верг къонах ву, цуьнан бешаш тӀехь Ӏаш лаьтташ ду бохург, иштта цо бахьанаш аьлла ду, цунна баркалла. ШолгӀа вопрос лур ду. ХӀокху сан произведени тӀе муьлхха а йовза хьуна байт ду ма, къонахалле тойдо. Вай тӀехь хилла къонахчо шен йиш, доттагӀчун майра йоцуш. Нийса ду, къонахалла яьлла метташ ю цу тӀехь. Юсуп, хьо и гӀиллакх, оьздангалла, культура йовзарехь гӀеххьа цигахь болх беш волчу нахана гайтина а ву. Нехан хийлачу нахана юкъахь муха лела веза къонах? Хийлачу нахана юкъахь муха лела веза къонах? Къонах лела веза, воьзна хила веза, кхечу нахана юкъахь гӀиллакхе хила веза, вистхиларца хаза хила деза. Ша оьзда гайта веза. Хийлачу нахана бохуш долуш, иза вай къомах боцуш болу нах хила а тарло, церан гӀиллакхаш довзуш, лардеш, я тидаме оьцуш хила веза, ца веза? ШолгӀа хаттар иштта ду. Хьалхалера шира нохчийн иллешкахь бийцинчу турпалхойн кхааннан цӀе. Хьалхалера шира иллешкахь бийцина болу турпалхойн кхааннан цӀе. Теми Биболт, Аьтин Сухо, Этархой Ахьмад. Баркалла. Оьрсийн маттера нохчийн матте даккха. Хаттар иштта ду: «Что посеешь, то и пожнёшь», бохучух муха кхета? Ахь динарг хьуна хьайна карор ду. А если буквальный перевод и образный перевод, и ахь диннарг, лелийнарг карор ду, карор ду. Ахь дӀайийнарг, ю хьаъ оьцур ю, ахь дахарехь а иштта, ахь диннарг, ахь хьайх йиттина дог-ойла ю, кхана Ӏуьйранна хьуна карор ду. Баркалла. Музаев Шамиль Русланович. Иштта хаттар хир ду хьоьга. ХӀунда оьшу къонахчун собар? Къонахчун собарца доьзна ду хӀокху дуьнен чохь долу хӀумаш. Собар долу стаг наха а лору, шечара а лору. Собар ца хилча, хӀинца примерно хӀокхахь долу хӀума собар доцу стаг лелийр дац, шуьгахь чӀогӀа собар ду тахана. Иштта, суна иштта аьлла хета, собар бохург, хӀуъа хилча цхьа собаре, цхьа соцуш, цхьа хӀуманна сих ца луш аьлла хета суна. ХӀуманна сих ца луш хилар. Ахь бохуш дерг нийса ду, но собар хӀунда оьшу хьуна аьлча, цӀеххьана Ӏоттаделлачу хӀуманна ларам баккха, дуста. ЦӀеххьана Ӏоттаделла хӀуманна корта хьегна чохь хӀума ца дан, собарца доьзна, собарца дуьстина хӀума дан, цундела оьшу собар. Ахь ма бохху собар ду ша дерриг. ШолгӀа хаттар. Къонахчун амаллехь диканиг хӀун ду? Къонахчун амаллехь диканиг хӀун? Къонахчун амаллехь. Цхьа дош, цхьана дашца догӀу къонахчун амал диканиг, цуьнан дика хӀун ду? Цуьнан амал. Оьздангалла ю. Тешаме хилар. Тешаме хилар. Уггар коьрта къонахчун тешаме хилар. Нохчийн культурехь долу хаттар, хьалха хаттар иштта хилла. Таханлерчу муьлхха а иллиалхоша дӀаолуш волчу даймохк хесторе олуш долчу иллин биъ могӀа. Оьрсийн маттахь аьлча куплет цхьаъ, даймахках лаьцна иллин цхьа куплет. Нанас со берахь кхиийна ломахь. ШолгӀа хаттар иштта хир ду. Нохчийн хьалхалера шира хьалха хиллачу поколенех берш бевзар бу аьлла ца хета суна, таханлерчу дийнахь вай бакъ йолу нохчийн культурехь, нохчийн культура гайтарехь болх беш болчарах, царна эстрадный и эшар лакхархой, мехкарий, кегийрхой, кхаанне, цӀе, фамили. Макка Межиев ю зударех, Джамалдинов Ислам ву. Баркалла. Оьрсийн маттера нохчийн матте даккха. Под лежачий камень вода не бежит бохучо муха деана? Лаьттахь Ӏуьллуш болу тӀулг тӀехь хи дац. Лаьттахь Ӏуьллуш болчу, Ӏад Ӏуьллуш болчу тӀулг кӀел хи гӀур дац боху дай. А иза, и кӀел доьлла дуй? Иза хьо деш ма долуш, Ӏад Ӏаш хилча, цкъа хих Ӏебар вац, я любой ма деш долу гӀуллакх дӀагӀур дац хьан, меттах баха веза, цу кӀел хи дахийта, меттах баха беза боху, двигаться надо, вперёд идти надо боху дай. Смысл такой. Но он смысл яцара аьлла, под лежачий камень вода не бежит. Ну, и нохчийн маттахь аьлча, Ӏад Ӏуьллуш болчу тӀулг кӀел хи гӀур дац боху. Баркалла. РогӀера декъашхо Цуцаев Магомед Эмин Мавсарович. Стага цкъа баьккхинчу толанца, я цо цкъа гайтинчу майраллица гӀур ю цуьнан цӀе къонах ву аьлла? Стенца гӀур ю цуьнан цӀе къонах ву аьлла? Цхьанхьа цкъа толам баьккхина цо, я цкъа гайтина цо цхьанхьа цхьа майралла, цунах цӀе гӀур ю цуьнан? Цунах цуьнан цӀе гӀур яц, хӀунда аьлча и цӀе жималчу дуьйна шена тӀехь ларъеш хуьлуш ю. Муьлхачу амалшца, муьлхачу хӀуманашца дӀакъехьа езаш ю цӀе? И коьртаниг гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, собар, иман, яхь, доьналла. Нийса ду. Нийса жоп делла. Баркалла. Къонахчуьнгахь уггар хила ца дезаш долу ледархо хӀун ду? Уггар хьалха ямартло оьшуш хила езаш яц къонахчуьнгахь. Кхо хӀума ду, уггар ледара кхо хӀума стагехь ца хила дезаш долу, къонахчуьнгахь ца хила дезаш долу. Цхьаъ ямартло, шолгӀа. ХьагӀ ца хилар, ямарт ца хилар. Тешнабехк, аьшпаш, ямартло. И кхо хӀума вообще къонахчуьнгахь догӀуш дара. Баркалла. Мухьаммад, нохчийн культурах лаьцна хаттар луш хилча, вай иллешкахь, эшаршкахь, даймохк, нана, нана, даймохк, и шиъ, оцу шина дешан чулацам цхьаьна эбо вай. Иллин васт хуьлу. И ши дош цхьаьна хӀунда эгӀадо, хьо муха кхета? Муьлха илли до иза хьуна, оцу шинна, ненан а, даймехкан а цӀе йоккхуш, уьш хьасталуш олуш ду. И дешнаш вайна кест-кеста хаза хеза, и дешнаш Ахьмад Сулеймановн ду, илли дӀаолуш, Ӏусманов Ӏимран волуш, нанас берахь дуьйна суна хьо марзбина бохуш, даймехках лаьцна дешнаш олу цара. И ши цхьаьна а эгӀадеш, ши цхьаьна хестор хӀун бахьана ду аьлла? ХӀунда аьлча? Масала, нана санна даймохк беза дешнаш а ду. Нана гуттар а хьоме ю, ненах ваьлча, мел воккха хилча а, бераллехь хӀун дуьйцу, ненах ваьлча хала дуй, сингаттаме дуй? Вер ду. А даймахка ваьлча? Изза ду. ХӀинца орцан маттахь, нохчийн маттахь дош. Чужбина боху хӀун ду ма хаьа вайна? А? Чужбина боху хӀун ду ма хаьа вайна? На чужбине я печально, с грустной думою сижу. Со нехан махкахь гӀайгӀане Ӏаш ву. Ойла яхьа. Нийса, нийса ответ ду, нехан махкахь. Кхечу махкахь, нехан махкахь, ойла яхьа боху. Эццахь жингал дела, ойла яхьа. Мегар, баркалла, Дела реза хуьлда. РогӀера Дубаев Ахьмад Исаевич. ХӀинца таханлерчу дийнахь, тахана хьо араваьлча, со новкъа воьдуш вогӀуш, муьлхачу амалца гойту хӀинцалерчу кегийчу наха шайн гӀиллакх, къонахалла, машенахь вогӀуш велахь, гӀаш вогӀуш велахь? ГӀаш велахь, шен салам лой, могуш-барт ма оьшу, накъост оьшу, вала гойту, машенахь велахь, са ца йой, дӀавогӀийла. Дика ду, тӀаккха хӀинца машенахь воьдуш хилча, стаг дӀавигарций, гӀаш воьдуш хилча, салам бен бистхиларций. И шиъ ду-кх. Дика ду, баркалла, нийса дац, нийса дац, шен вопрос, цу юкъа догӀуш ду иза. Но делахь а, гӀаш вогӀуш велахь, воккхачу стагана, йоккха зудчунна некъ битарца, тӀевахана цуьнгахь еза хӀума дӀахьуш елахь, дӀаяхьарца, хьаэцарца, гӀо дарца. Нагахь дуьйна, шегара накъосталла оьшуш волчунна тӀевахана накъосталла дарца. ГӀаш вогӀуш велахь, иштта гойту хӀинцалера вай заман жимачу стага шен гӀиллакх, оьздангалла, тогалла. Машенахь велахь а, машенахь нахана тӀехь волуш догӀу дийнахь, меллаша волуш хатта-кхетам ларбеш, юьрта волу чекх ца хьокхуш, некъ буьтуш, вогӀучунна, воьдучунна, гӀаш вогӀучунна, иштта оьзда, иштта гойтур ду. Баркалла, Дела реза хуьлда. ШолгӀа культурах лаьцна болу хаттар. Махьмуд Эсамбаев мила хилла, илланча хилла я яздархо хилла, писатель, поэт, композитор, певец, мила хилла? Халкъалахь хилла. Муха халкъалахь хилла? Масийтта тайпа халкъалахь деш хилла. Ну, Нохчийчохь вевзаш хилла, арахьа вевзаш хилла, я? Дуьненна вевзаш хилла. Цу дукха йолчу пачхьалкхийн, къаьмнийн халкъалахь кхочушдеш дуьненна вевзаш хилла, баркалла. Баркалла. Сегодня утро тихое, не слышно голоса детей, не поют птицы в саду. Аз дац лерий, хьуьнхахь дегаш олхазар дац ма дийш. А тхан Ӏуьйран муха ду? Сегодня утро тихо. Тихо. Тхан Ӏуьйран тийна ду. Ца хеза берий аз. Дац бошмашкахь дегаш олхазарш. Хьуьнчохь олхазарш дац. Дац дегаш хӀума бешахь, олхазар. Баркалла, Дела реза хуьлда. РогӀера декъашхо Элимханов Ислам Ризванович. Иштта хаттар ду хьоьга. Ши а хаттар цхьана хаттарца дерзор ду аса. Хьалхара хаттар: машенахь вогӀуш, стенца гойту таханлерчу жимачу стага ша къонах ца хилар, стаг ца хилар? ГӀаш вогӀуш хилча, шолгӀа хаттар. ГӀаш вогӀуш хилча, стенца гойту цо ша стаг ца хилар, къонах ца хилар? Адам дехьа долуш хилча, некъал дехьа долуш хилча, и дехьа ца долуш, дӀавахар, и машенахь цхьаъ ша чехка луш ца хилча, машенахь цхьаъ некъа тӀе вала гӀерташ, и дӀа а ца волуш, дӀавахар. Иштта ас юкъадохуш ду а дуьйцурш, делахь а, стаг билгалвалар, хьан оцо лелорг алар, гӀуллакх доцчохь сигналаш еттар, дукха таро йоцуш чӀагӀйина магнитофон лоькхар, чӀорг хьийзош гӀалгӀа вина дегӀан, урамна новкъахь дегӀан, нахана новкъа луш яр. Оцу чохь Ӏаш верг хьуна хаа декхар ма ду, Дала хьалха ма ледар луй цо лелорг аьлла, айхьа а олу хир ма ду иштта, ма дага ца лоцу хьан шоьнаш. ТӀаккха гӀаш велахь, хьан иза лаьтташ кегий нах бу, стаг ву, царна юкъахь и ледар хилар стенца гойтур ду, стенца гуш дер ду? Цуьнан гепаш биттар шен, шен накъосташ хьала. Вай цуьнан оьзда ца хилар дуьйцу хьуна, хьуна иштта лаьтташ валахь, и ма оьзда кӀант ву и лаьттарг. Яр дуьйхьа дӀо лаьттарг, мел оьзда воцуш ву, мел гӀерташ цуьнан гӀиллакхе ца хилар, оьзда ца хилар. Те гойту. Урам новкъахь сигарет озар. Нийса ду. Хуш боьрш дагахь товш дац, хуш латтар. Нийса ду. Ойос аминаш ду. Вот, главное, и хьайна хууш я хьан просто айхьа дуьйгӀна, и хьо кӀорге а гӀерташ, хьан ца до цара. Пайда боцу къамелаш дийцар, жвачка уьйцар, сигарет ийзар, нахана юкъахь пайда боцу къамелаш дийцар. И хӀумаш ду, уьш, шу хӀокху Ӏеса ма-аллара, хьо цхьа доккхий кӀорге хӀума ду моьттуш, ойла дена а йоккхий, оцу тӀера дӀадохуш шу, баркалла, Дела реза хуьлда, нийса ду. ХӀинца рогӀера номинаци, оьрсийн маттера предложени нохчийн матте даккха. Твоё счастье в твоих руках. Твоё счастье в твоих руках. Хьан ирс хьан кара ду. Ну, нийса ду. ТӀаккха хӀара санна йолчу мероприяти шаьш кечлуш хилча, хӀун дан деза? Нагахь шайна ца хууш долчунна, Алла вай телевизор гойтуш болу оьрсашна йогӀу, царна ша долу хууш хӀунда кийча болуш ма дац. Цара охьа а ховший, шайн оцу юкъабахана болчара. Ӏамабо-кх, ша йолу книжка еш поэташ, массо а хилла вай, яздархой массо а хилла вай, мила-мила ву вай. Цара хӀун яздина, хӀокхо примерно хӀума дуй хотя бы. Алла вай телевизор гойтуш болу оьрсашна йогӀу, царна ша